Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadirin para undangan sè dhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâna para kèyaè bân keluarga besar dhâri Sohibul Hajah sè dhân kaulâ hormatè. Pertama, dhân kaulâ mengucapkan rasa syukur, alhamdulillah, dâ' hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma kalabân ridhona Allah dhân kaulâ sareng para panjhennengngan bisa ngadirin onjhângannèpon Sohibul Hajah dalam rangka walimatul urs panèka. Dhâri panèka mandhâr moghâ kamantan sè duwâ' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ para keluarga kita, pottra-pottrè kita, orèng seppo kita, laluhur kita, bân sadhâjâ para ghuru-ghuru kita, lèbât acara panèka mandhâr moghâ sadhâjâna mè-samè kèngèng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kamantan sè duwâ' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bân sadhâjâ sè kasebbhut sè ghi' bâdâ lèbât acara ka'dinto jhughân mandhâr moghâ sareng Allah èparèngana barokah omor, barokah èlmo, bân barokah katoronan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè mungkin è sa'at samangkèn ghâdhuwân kalowarga sè songkan mandhâr bân Allah èpalekkas saè. Sè ta' ghâdhuwân jhudhu pottrana, dhâddhi pamangghi jhudhu bân Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saterrossa bhântowan Fatihah dâ' sadhâjâna para kèyaè sè è bulân samangkèn sobung omor. Mon è bândhâ bhâsa, Kè Ghofur èngghi, pangasuh pesantren è Lombu', Kè Haji Saiful Islam è Genggong, kemudian Kiai Fuad Jazuli è Ploso Kediri, kemudian pengasuh pesantren Den Anyar, kemudian jhughân Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'i Bangil ka'dinto, Kè Zubair, mandhâr moghâ sadhâjâna almarhumin panèka èsapora bân Allah saghâlâ dhusana, saghâlâ amal bhâghussa mandhâr ètarèma bân Allah, sadhâjâ kasala'anna bân kahilafan mandhâr bân Allah èsapora. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Shalawat bân salam moghâ-moghâ tetteppa èatorraghi dâ' junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamantan sè duwâ' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bân sadhâjâ sè kasebbhut mandhâr moghâ sadhâjâna mè-samè kèngèng bâgiyân syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin para undangan sè dhân kaulâ molja'aghi, sabellunna dhân kaulâ tor-mator, langkong dhimèn dhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessa. Dhân kaulâ èparèngè kaparcajâ'ân sareng tuan rumah kaangghuy mangisi acara panèka, bânnè berarti dhân kaulâ lebbi alim bân panjhennengngan. Bânnè berarti dhân kaulâ lebbi pènter bân panjhennengngan, otamana dâ' sadhâjâ para kèyaè panèka. Dhâddhi dhâri ka'dinto mon bâdâ kasala'an bân kalopotan pamator, dân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessa. Hadirin para undangan sè dân kaulâ moljâ'aghi, setiap acara walimatul urus panèka ta' lepas kalabân sellingan pangajiyân. Diharapkan kalabân sellingan pangajiyân nèka sopajâ kamantan anyar nèka andi' sango mental dan spiritual sè kowat kaangghuy mangarungi hidup berumah tangganya ke depan. Sabâb tidak sedikit pasangan lakè binè nèka gagal mengarungi kehidupan rumah tangganya. Nèka karna sangona korang lengkap nèka. Menjalani hidup rumah tangga nèka tidak semudah yang kita bayangkan, Pak. Mon ghi' nyara-nyara nènga' sè pas sennengnga malolo nèka. Tapè ternyata ta' sadhâjâna bisa senneng, Pak. Kabânnya'an sè sennep nèka. Terutama kamantan ju-laju panèka. Sennengnga èlang, pon, karè sennep bâbâna arè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "La tunalul izzatu illa bimururil baliyah." Kamoljâ'ân nèka ta' bisa èkaollè mon ta' èjhâlâni kalabân jhâlân paè'. Dhâddhi, kamantan anyar mon ta' endâ' ka malarat, nèka jhâ' ngarep senneng, Pak. Jhâ' ngarep bhunga. Senneng bhunga nèka sakinah mawaddah dan warahmah nèka bânnè solapan, Pak. Tapè parlo proses panèka. Tana nèka setiap hari ènyak-pènyak orèng, Pak. Tapè mon tana nèka endâ' èproses, èkèrèm ka koncèr, ènyak-pènyak ghâbây lolo ta' buru, ècèthak, èpelèthèt ngangghuy bessè, èjemmor sampè' ghâring ta' bellâ, nèka maso' ka tomang, Pak, èobbhâr. Tello arè tello malem è lem tomang, bârnana tèghâr mèra celleng, Pak. Kalowar dhâri tomang, pagghun ghentèng ta' bellâ, nompa' trek dâ' emma, lo carè. Ghâbây apa? Ghentèngnga roma. Neng tas-attas, Pak. Bisa ngaopen ghârâng sabhârâng sè bâdâ è bâbâna, Pak. Tapè mon tana paras, Pak, nèka èproses ta' bisa. Ghâbây ghentèng ta' bisa. Ghâbây cobik ta' bisa. Ghâbây eppot ta' bisa. Karna ta' bisa èproses, maka salama odi' pagghun ènyak-pènyak orèng. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Jhâ' ghâmpang bâ'na ngarè' rebbhâ sè tombu nyenna, tapè è tana paras." Nèka bhâsa Nabi. Dâ' remma maksodda? Jhâ' ghâmpang bâ'na mèlè judhuna ana'na, na'-kana' binè' raddhin, lakè' ghântheng, tapè tombu è tengnga-tengnga kalowarga sè kerrèng pendidikan aghâma. Nèka padâ bi' tana paras, Pak, ta' nèng proses nèka. Èbâlâi nyaot, èbâlâi nyaot, ta' latè neppa'na mattowana saplak nèka, Pak. Bânnya' nèka nga' nèka. Tana paras ta' endâ' proses polana. Nomer duwâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Jhâ' ghâmpang bâ'na mettèk ghângan sè tombu lempo, tapè è tana calathong." Maksodda, menjatuhkan pilihan judhuna ana', na'-kana' binè' raddhin, lakè' ghântheng, tapè tumbuh di tengah-tengah keluarga ahli dosa. Nèka dhâddhi panyakèt dalam rumah tangga, Pak. Tana calathong ta' nèng ghâbây ghentèng, Pak. Dhâddhina dhâddhi manto kardiman, pas ngono, Pak. Naudzubillah, mandhâr moghâ kamantan nèka ta' kalèrowa mèlè nèka. La, sakinah mawaddah warahmah nèka ta' nèng bânnè sulapan, parlo proses, Pak. Kopi nèka sè terro èènoma orèng, nèka proses, Pak. Pèra' ghun terro èènoma orèng. Èpolong, èjemmor sampè' kerrèng. Dhing la cè' kerrèng, Pak, èsellip pas èbuwâng kolè'na. Marè èsellip, èbâcco, èsangar sampè' kerrèng, Pak, ghuru. San la kerrèng èbâta', ètoto tèghâr alos, Pak. Bilâ bâdâ tamoy kalowar, bâdâ ghellas ètota'è èngal-kal, Pak. Mon kèng orèng èpènga' ghânèka dhâddhi napa, Pak? Nèka pèra' terro èènoma orèng. Pas bâdâ orèng terro andi' roma rajâ, motor mapan, sabâ lèbâr, toko rajâ. Pas pèra' ghun-lakon moy-tamoyan. Bilâ, Pak? Lah, mon tatangghâ nga' nèka kan ghun coma nolongè nyothok dhâri budi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng mon adu'a lebbi rèng 40 arè du'ana mustajab. Nèka lebbi rèng 200, Pak. Èjhâmin du'âna mustajab. Anapa sabâb di antara satu jamaah sè adu'a nèka bi' Allah èangkat dhâddhi wali? Kaangghuy ajhâmin du'a nèka mustajab. Tapè marè èdu'aaghi kamantan kodhu bâdâ follow up, can bhâsa mangkèn, kodhu bâdâ tindak lanjut nèka. Marè èdu'aaghi, pas yakin, yâ, ko' andi' bahagia, sabâb sè adu'a lebbi rèng 400. Pas lakon ghun moy-tamoyan, lapar, èokol. Kan ngaghâghâ ghu' sot-kalosotan, ra' bân binèna, kèra. Bah, ta' kèra bahagia, Pak, Guru. Bahagia palèng abit 3 bulân, Pak. Entara maèn kaman-kaman bensin tagghung mattowa. Cènga' sarapan jhâ' patellat. Mantona, Gudang Garam Surya, Celpakan, pon. Nèka 3 bulân, Pak. Marè 3 bulân jhâ' pagghun moy-tamoyan, ngoca' mattowana, "Palang mon matto satèya rè ko' apello tèkèra kili pagghun moy-tamoyan." Bah, 4 bulân èosèr gitu. Nauzubillah panèka. Dhâddhi sadhâjâ nèka parlo proses. Nah, proses nèka petunjuk sudah jelas bân lengkap, Pak. Dhâbuna Ghustè Allah, "Wa allaw istaqamu 'alat thariqati la asqainahum ma'an ghadaqa." Quran Surat Jin. Nèka bâdâ, Pak. Manossa rèya sapa bhâi mon dalam menjalankan kehidupan sebenarnya, ghi' siap ajhâlân loros neng è jhâlânna Allah, noro' pètodhuwân Quran bân dhâbu-dhâbuna Nabbhina, maka masthè orèng jârèya rejekkèna akan melimpah ruah, Pak. Tapè sabhâligghâ, mon abâ' nèka ta' siap noro' Quran bân dhâbuna Kanjeng Nabbhi, Allah adhâbu, "Man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Mon manossa dâlem ngajhârraghi odi' la ta' siap noro' Quran bân dhâbuna Nabbhi, la ta' endâ' atoro' ka paringatan-paringatan Allah bân Ghustè Kanjeng Nabbhi, maka orèng jâ' bân ko' bân kehidupan sè serba sempit. Andi' warisan sabâ lèbâr, kèng namen lopot malolo, Pak. Namen sabrâng teppa' ka modâ, namen cabbhi teppa' ka modâ, namen bhâko teppa' ka jân-ojânan. Marè sanèka règhâna modâ. Mah ngoca' ka majâdin, "Kaulâ ma' masè ta' pangan, Lè', nerrossaghi lalem paneppa'." "Arapa, Cong?" "Atanè." "Madâ iyâ?" "Lopot malolo, Lè'." "Padâ arem, juwâlâ bhâi bi' kaulâ sabâna." "Kaya apa, Cong?" "Mokka' toko kaulâ kottha bârâ'." Ding mokka' toko dâ' rèng lè-mellè, Pak. Bhârâng lengkap règhâ modâ, tadâ' sè lè-mellè. "Dâ' remma, Cong, tokona?" "Ta' pangan kèya masè, Lè'." "Padâ aremma, Cong?" "Juwâlâ bi' kaulâ." "Anu apa, pas?" "Entar bhânten kaulâ nyarè ghuru." "Pas arapa, Cong?" "Adhu, kona kaulâ." Molaè dâri bhânten adhu kona endâ' rèng mènta sarat. Posang, ya. È dhunnya malarat nèka ancaman Allah. Dâpa' ka akhèrat akan lebih sengsara lagi. Anapa terrosan ayat? "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Mon orèng ngajhârraghi odi' ta' siap noro' Quran bân dhâbuna Nabbhi, paghi' ding èghiring di padang mahsyar, èghiring dâlem kabâdâ'ân buta, Pak. Na'udzubillah, Pak. Ding la buta bhâru mator Ghustè Allah, "Terlambat, pon, pintu tobat sudah ditutup." Qala, "Rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." "Ya Allah, anapa kaulâ mangkèn bi' Panjhennengngan ma' èpabuta? Jhâ' rèng kaulâ lambâ' odi' nèka mella'." Èjâwâb bi' Allah, "Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa." Arèya sabâgiyân dâri tandhâ-tandhâ tang kakobâsaan. Bân lambâ' ènèka hidup di dunia bân ko' ètoronè Rasul untuk memberikan nasihat-nasihatnya bân petunjuk-petunjuk. Rasul tadâ' bâdâ sahabat, bâdâ tabi'in, bâdâ tabi' tabi', bâdâ para ulama, Pak. Coma sayang è nalèkana bâdâ ulama afatwa bân ta' ghellem ngèjâbhi dengan fatwa itu. Satèya engko' ta' ngèjâb nasib bâ'ân, can bâ'ân la, buta kala buta can bâ'ân. Na'udzubillah, Pak. Sè umum kan nga' ghuru orèng, Pak. Ngonjhâng kèyaè soro apidato. Ding la kèyaèna pidato ngoca', "Ta' bisa jâ, Lè', ta' nèng tèro, aro kèyaè, ko." Nèka kalèro, Pak. Mon bâdâ kèyaè bu-dhâbu, pèrengngaghi pateppa', pas lakonè pasèpa'. Pas dântè', ghuru, Pak. Palèng ceppet mon okona rèng tanè, kan namen tèmon, Pak. Nèka 41 hari baru bisa meddhek tèmon buwâna sè ètamen, Pak. Mon bâdâ rèng namen tèmon lè samènggu lè bâkaranjhâng ka tegghâl, dâ' mènè' molonga tèmon. Bârâs enten dâ' kèra nè'. Engko' la ro' bhânten kèyaè walo. Samènggu ko' abhâjâng berjamaah. Samènggu ko' la maca Qur'an malolo. Jhâ' pagghun malarat, yâ. Jhâ' ghun nèng samènggu, Pak. Dântè'na nèka 41 hari, Pak. Nèka mon okoran nemmen tèmon. Kèng mon nemmen terrong kan 2 bulân, Pa', ghuru. Mon nemmen bâng longghâ, ghuru, 6 bulân. Mon nemmen pohong sataon, Pa'. Tapè mon nemmen pettè, nèka 5 taon. Mon nemmen nyèyor, Pa', 7 taon sampè' ka 8 taon nèka sè bisa'a mettèk buwâ. Sajân abit abâ' adântè', sajân berrâ' abâ' ngarabât, nèka bâlessan Allah juga akan semakin lama kita menikmati buahnya. 5 taon adântè' bhungkana pettè sè abuwâ, ghing la 5 taon abuwâ, panjhennengngan 20 taon bhukun tè-pettèyan, Pa', ta' osa ngarabât polè, karè adântè', Pa'. Tapè mon nemmen tèmon jhâ' menghayal nemmen sakalèyan panèn tèmon 20 taon, bisa, Pa'? Tidak bisa. Arapa? Adântè' sakejjhâ' arabât ta' berrâ'. Dhâddhi bâlessan Allah juga menikmati buah juga tidak banyak. Mellèng tello kalè pon kerrèng bhungkana, Pa'. Nèka merupakan sebuah aplikasi bukti di lapangan dhâbuna Allah, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Allah nèka ta' bhâkal aparèng pan-napan ka manossa, ya kecuali sesuai bân usahana, Pa'. Mon usahana kènè' jhâ' ngarep sè rajâ, Pa'. Lakon pèra' ajhuwâl rop-serropan ka pon sabun è bâng-labângnga pasar. Mènta bhâthèng arèng ghâddhing motor, kan ta' bisa, Pa'. Nèka mangkèn bânnya' nga' ghânèka. Lako malarat ta' tandhâ, kèng mènta panghasilan rajâ. Amèmpè pèra' ghuru, Pa'. Duh, mèmpè ko' cè' nyaman malè-malè. Napa? Amèmpè andi' perusahaan. Ya, ghulâ ngepè' keranjhâng sè andi' perusahaan. Ndak manè, entar ngarè'. Amèmpè pèra' ghuru, Pa'. Nah, proses nèka petunjuk sudah jelas. Dhâbuna Ghustè Allah, "Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Bilâ orèng nèka marè ngalakonè sèttong kalakowan, dhuli sambut kalakowan laènna, pas ka Allah passra'aghi, artèna alako pateppa' aduwâ pasèpa', Pa'. Orèng mangkèn kabânnya'an lako korang duwâna. Dhâri sèmbu'na bân lako tokar ta' abhâjâng, ta' abhâjâng, no. Ta' bisa. Ghi sè bânnya' nèka tong ngarè'èn padi, Pa'. Ghi' dem-ordem la mangkat nyarè padi, pot. Kol 11 molaè neng angko' la ka lorong la. Beddhuk karè saparo, ta' abhâjânga dhuhur, no. Bâdâ orèng ya angkowan ghi' ta' marè, ghi' man sudah teng karè sè ghighitna pèra' èko. Ngangko' terros la, ngangko' terros. Ta' ghârâsa, dhu palang èko. Ta' mèlo dhuhur, cè' lè kènèyat, ghuru. Èngghi katabâ ta' nyambi sarong, pèra' sabârân pandâ'. Subhanallah. Pagi nèka, Pa', arèya sè lebur nyango aghindhong essa, tokang anu. Dâ', Pa', pagi, Pa', essa karajâ'ân, Pa', iyâ, rè, songgul, yâ, kok. Nauzubillah, Pa'. "Wa ila rabbika farghab," ka Ghustè Allah pas passra'aghi, Pa'. Massra'aghi abâ' Ghustè Allah nèka duwâ, Pa'. Duwâ palèng bhâghus lèbât solat. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Manossa rèya sapa bhâi, mon sanggup sabbhân arè bhâjângnga ma'mum dhâri dhuhur sampè' ka sobbhuna, maka èjhâmin bi' Allah lèbât dhâbuna Kanjeng Nabi, 'La yusibu faqrun fid dunya wal akhirah.'" Orèng ta' bhâkal ètongko'è malarat salama odi' dhunnya bân akhèratta. Bhâjângnga ma'mum. Tètè', ghuru, tadâ' terrosanna. Kor sabân lèbâr, korban ala kobhur talembur, korban tokon rajâ Kalimantan, Malaysia, Saudi. Tidak ada, Pa'. Bhâjâng bân pateppa', odi'na bân pastè sèpa'. Sè adhâbu nèka Allah, Pa'. Kaulâ ghun menyampaikan. Bukti bisa èolatè. Kemma bâdâ olama posang nyarè bâttonan, Pa'. Majhâlân mesin nangghâlâ, mokka' bengkel, mokka' lèsèyan, tidak ada. Lako ta' jelas kèng kabhutowan odi' bi' Allah èpacokop. Arapa? Karna bhâjâng bân èra ma'mum, Pa'. Yâ, mon kaulâ bân arè nèka bhâjângnga ma'mum, Pa', makè pon ta' padâ bân bhângsana olama, Pa'. Kèng rejhekkè paghâmpang bi' Allah. Mon tokang ghendhing ghâruwa, ta' osa nyarè bhârâng, ta' osa nyarè pambelli. Toju' lè bengkona marè bhâjâng duha. Dhâng-bidhângan yâ, ampèr, Pa'. Bidhâng ta' lowang saparo, sepèda la dâteng. Ho, ma' bân, ho. Kancana dâteng. Bâdâ apa? Minta tolong, ho, sepèda pakalowaraghhi. Kèng cè' bhutona. Nè'-binè' bâri' ta' ètemmo kanan, madhâddhi sabâ pèssèna korang. Bâgi bârâmpa? Nah, 12,5. Mon paju, 500 kalabân. Yâ, ongghuwân. Bâ iyâ. Ko' satèya bhuto pèssè. Mandhâr paju, ah. Ka dâlem kala' bidhâng. Bidhâng kalowar, sepèda dâteng polè. Ma' nè' dâteng. Bâdâ apa nè' rè, jhâ' ta' biyasana lagghu tardhâna. "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. "Wah, empèyan, Nè', bâdâ napa, Nè'?" "Minta tolong, Cong, nyarè'aghi sepèda, ko'." Adin kan kuliah Jember, soro nyolok ta' endâ', mènta bâ, soro èkos ta' endâ', mènta nyoloka. Soro ngèbâ tang sapèda ta' endâ', polana jhubâ' ellu èkowa. Bâ kasokan nyarè sè nganapa nè, jhâ' sakèng nemmo congnga' sè tanèyan nèka, teppa' nèka orèng èjhuwâlâ, jhâ'. Nah, padâ bhuto, 5 mennit aghândhing, Pa', dhâddhi, Pa'. Annèna cabis 250, kancana 500, la jhâjhâ la. Saghu-lagghuwân bidhâng cangkèr tajâbi la 750, Pa'. Mon para' ngakan bâ' duwânan kan cokop, Pa'. Mon tokang ghândhing mangkèn ghun saporana, ghi' ta' semuanya mon polana. Bânnè ghun ta' ma'mom, Pa', jhâ' ta' bhâjâng. Ta' bhâjâng ato, calana najis sè kowat. Mon jhât niyat bhâjâng kan nyangko sarong, Pa'. Ella la bulân-bulân ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao', aghândhing sapèda ta' ju-paju, lopot malolo bân pambellina. Dhing la paju 5 bulân ngètong rogi, Pa', ngobâin kampas rem, kampas kopling, sabhârâng ghi' ngettap, ghi' busi. Poh, ta' pangan jâ' èkowa. Aghândhing sapèda. Bânnè ta' pangan, carana ta' noro' Qur'an. Mon noro' Qur'an, bhunten saè. Mangkana dhâbuna Nabi, "Taraktu fikum amraini lan tadillu abadan in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnata rasulihi." Nèka dhâbu èdhâbuwaghi Ghustè Kanjeng Nabi di salah satu khotbahnya ketika Nabi pon narèma ayat sè terakhir, ghuru, Pa'. Engko' adina posaka duwâ' ka bâ'na kaum muslimin. Bâ'na ta' bhâkal petteng dâlem ngècaraghi odi'na bâ'na salama bâ'na dâlem odi' noro' duwâ' tang posaka, iyâ rè Qur'an bân dhâbu-dhâbuna Nabi. Nah, mon ta' noro' Qur'an, ta' noro' Nabi, èjhâmin bân Allah palèbârin sabâna. Odi'na malarat, Pa', na'udzubillah. Para ulama nèka kabânnya'an ta' andi' ponapa, Pa'. Tapè èpacokop bân Ghustè Allah. Mon ta' parcajâ, panjhennengngan pon buktèyaghi, pon. Rombongan pon entar ka dâlem ngambain. Ngèbâ cessa sè prolet lah. Rèng 20. Ta' osa pon telponan. Dâpa' ka dâlem, ta' osa bi-nyambi. Nyo'ona sapora, Kè, kèng cè' kerrong, sobung sè ècabissaghina. Oh, ta' napa, lagghu, lagghu. Cè'-kècè' ghi' kopi pon dâteng, jhâjhân karè ngala', pon bâdâ è amper, ghuru. Roko'-roko' pon bâdâ karè nyeppa' pon. Palèng abit la satengnga jhâm sampè' 1 jhâm, nasè' pon kalowar, Pa'. Maso' lapar molaè kennyang, Pa', ghuru. Arapa? Rajhekkèna pon ta' èabi' è dhâ'âr dhibi', Pa', ghuru. Tapè mon bângsana kaulâ panjhennengngan, ta' osa rèng laèn sè ta' kennal, Pa'. Bhisan dâteng ta' pon-telponan, ngoca', "Ngoseng korang ajhâr, Pa'." Ah, rombongan ta' pon-telponan, Pa'. Bâ, alonca' kon tatangghâ, nè' ngènjhâm pèssè ngadâ', bhisan dâteng, wah, ta' bhender, Pa'. Pon-telponan, Pa'. Lah, mon noro' Qur'an, odi' nyaman, Pa'. Bhâjâng ma'mom, dhunnya akhèrat ta' kèra malarat. Ma' sanèka, sabâb mon bhâjângnga panjhennengngan ka berjamaah, bâdâ jaminan sholatta panjhennengngan pasti diterima salama pon cokop syarat bân rukun. Ketika sholat nèka pon ètarèma, Pa', maka sadhâjâ du'ana panjhennengngan sè èmaos panjhennengngan dâlem Qur'an, bân dâlem sholatta nèka ètarèma sadhâjâ bi' Allah. Tèngghâl du'ana bhâjâng ètarèma, malarat raèpon. Rabbighfirli, Ghustè, sapora'aghi kaulâ. Warhamni, ya Allah, kanèserrè kaulâ. Warzuqni, parèngè rejhekkè kaulâ. Wajburni, bebasaghi kaulâ dâri kamalaratan odi'. Warfa'ni, angkattaghi dârâjhât kaulâ. Wahdini, parèngè pètodhu kaulâ. Wa'afini, pasèhattaghi kaulâ. Wa'fu anni, ma'afaghi kaulâ. Kan pon cokop. Abhâjâng ataonan. Apal dhuna bhâjângnga bânnè? Apal. Artèna, yâ jârèya ko' sè ta' tao. Ma' ta' terro tao molaè lambâ' ghuru bhâjâng. Wajburni, bebasaghi kaulâ, Ghustè, dâri kamalaratan odi' karna ekonomi, karna panyakèt, gangguan ana', binè, tatangghâ, èparlowa, kanca, bân èn-laènna. Prèi, Pa'. Mon wajburni maso'. Warfa'ni maso', èangkat dârâjhât bân Ghustè Allah. Mon bâdâ orèng maso' ka Locarè nyambut dâpa' ka Locarè nèka ngala' ghâdhuwân sapèna, Pa'. Sampè' 20 taon pagghun ngala' ghâdhuwân, ngoca', "Empèyan, Nè', cè' pangan ngobuwâ sapè. Anapa ma' ngala' ghâdhuwân malolo? Jhâ' pas ngobâ dhin dhibi' kan nyaman. Engko' panganan ngala' ghâdhuwân, Cong, tobâng bi' ngobâ dhin dhibi'." Padahal jhâ' tadâ' pèssè sè èkabelli, ghuru. Arapa warfa'ni ta' maso', ghuru. Dârâjhât ta' èangkat bân Ghustè Allah, Pa'. Bâdâ, Pa'. Dhuli sadar, Pa', abâli Ghustè Allah. Bhâjângnga ma'mom bân arè. Ma'mom nèka cokop imam sèttong, ma'mom sèttong, selesai. Ghâmbhârân sè bisa maso' ka pèkkèranna panjhennengngan, emmik nèka, Pa'. Bisa maranyèng sowara lebbi jauh didengar telinga karna berjamaah, Pa', bi' kabellâ. Mon èkettho' èpamunfarid, amonyè mik nèka? Ta' amonyè. Tokang syuting nèka kan messinna nèka berjamaah bân batrèna. Coba batrèna pacothot, pamunfarid, palaèn, ya. Ta' dhâddhi tokang syuting, ten, ghuru. Tokang syuting nè bisa nyuting ka naghâri ghânèka siap berjamaah, negghu' tèng-syutingan. Mon pas maregghem tanangnga nèka ta' dhâddhi, Pak Guru. Kan èngghi. Orèng binè' amassa' nèka rassa nyaman karna èpalappaèn. Mon ta' èpalappaèn makè dhâng super limosin kolop, bilâ massa' ènom, bâ, angka'aghi konjhângan nyaman, Pak. Massa'an nyaman karna palappa, padahal mon abhânta palappa, bâdâ palappa nyaman mon èpamunfarid ka kantong sèttong. Napa? Konyè' kaèl malolo konyèn. Koncèna kaèl bhuto dhibi'. Jhâina iyâ. Dun jerruk serrèna, bujâna, rèng sabhârâng. Ta' bisa, Pak Gur. Paè' kabbhi. Papolong sè paè' bâ' kacobik. Paberjamaah, imamin bâ' bi' cekko-cekka. Yah, tèng lalos antel ghânganna cabbhur palappana. Bilâ massa' paghun paè', Pak. Èlang paè' endâ' manè' karna berjamaah, Pak Gur. Paham, Pak? Aparlo nga' nèka? Èngghi jhâ' berjamaah, Pak Ridwan. Kadhibi' la, mettek tatarop kadhibi', nyongkol son kadhibi'in, pidato dhibi', nabu hadra kadhibi'in. Bisa, Pak? Ta' bisa. Jamaah. Hadra bisa lebur tangghâ orèng polana berjamaah. Coba kèng kadhibi', panabu torbhâng kadhibi', anyè-nyanyè kadhibi', dâ' orèng nangghâ'. Ma' dâ' iyâ, Ni', nyadhâk oghem nyaman. Hadra bisa ètabu iyâ karna berjamaah, kolèn bi' kajuna bi' pakona, Pak. Manè pamunfarid pèsa, kolèn bân kajuna bisa ètabu, Pak. Paham, Pak? Ama'mu bhâjâng, can panjhennengngan. Penting kaulâ bâdâ eppa'. Mon malarat jhâ' nyalèghi tokang pidatona, Pak. Ih. Orèng nangghâlâ sapèna ngaè salajâ, buru ka tabun. Orèng nangghâlâ bisa mapan nangghâlâ, mon sapèna kerja sama aktif nèka, loros jhâlânna. Mangkana mon sapè lambâ' kan bâri' nga' nèka. Malè ta' taberta. Mangkèn orèng bâri' nga' nèka. Dâ' remma mon nga' nèka. Orèng la pènter èpagendheng polè, subhanallah. Berjamaah solat nèka. Nomer duwâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, bân arè mon orèng ghi' sanggup endâ' maca Qur'an, dhunnya akhèrat ta' kèra malarat, Pak. Mon è bândhâ bhâsa nyarè conto ta' rèpot, Pak. Ustadz Toha Hasan, tokang qiraat, Pak. Setiap hari aktivitas maos Qur'an, coma fisik cacat, ta' peddhâng, Pak. Berangkat dâri Cermè, alamar rèng kottha, nèka bisa ètarèma, Pak. Rajina ta' alako, Ustadz Hasan pèra' maca Qur'an ka bârâ' ka tèmor. Subhanallah, hidup sejahtera, Pak. Sè mella' kala, Pak. Oke. Sabâb seghutor kanjhângan bân kaulâ sarong Samarinda, ajasan, ajas salèn samalèn. Kaulâ panjhennengngan andi' jas sèttong kèng ngampong ka pangiyasan. Subhanallah. Abâ' pangasen Ustadz Toha, ghuru kala pagawè golongan pa' nèka kala, Pak. Mon aqiro'at, 3 mennit, Pak, palèng abit. Segghut tatemmo bi' kaulâ, pon. Shadaqallahul azim. Mas saporana, check out. Ngallèya polana, Mas, èko. Bâ'-cobâ'ân, ya, 250, Pak. Ngèbâ berkat. Antar jemput. Kan ta' lowang 250. Mon saarè lèma kalè, bâ, 250 kalè lèma, ta' sajuta duwâ' sèket, Pak. Berkat lèma bâddhâ, èdhâ'âr kampaèn sakalowarga, ta' èabi, Pak. Mon sabulân kan 30 juta lebbi, ghuru, Pak. Sè lè' ta' palè' nyotèng ka bârâ' ka tèmor, wah. Subhanallah, kala Ghustè, Pak. Coba tanya'aghi, bârâmpa pangasen tokang syuting dâlem sabulân? Ta' adâ', Pak, 30 juta, Pak, ghuru, Pak. Masya Allah. Ghi' ollè berkat, kèng ta' padâ kènè' berkat tokang syuting. Masya Allah, Pak. Nèka nyata, Pak. Qur'an bâca minimal palèng sakonè' lastarè maghrib bân sobbhu. Nè'-sakonè'na sorat Yasin. Nèka sè ajamin Nabi, Pak. "Man qara'a Yasin fis subhi yakunu fi amanillah ilal masa'i, wa man qara'aha fil laili yakunu ahluhu fi amanillah ila subhi." Mon bâdâ orèng poron maos sorat Yasin marè abhâjâng sobbhu, maka hidupnya bi' Allah èjhâmin aman sampè' matahari terbenam. Mon malem marè-marè maos polè sorat Yasin, maka seluruh keluarga yang ada di rumah itu oleh Allah èjhâmin aman sampè' sobbhu, Pak. Tingkat keamanan kita seperti apa? Tergantung Yasin yang dibaca. Semakin banyak kita baca surat Yasin, semakin tingkat keamanan tinggi, Pak. Aman dalam bentuk umum, dari kemelaratan karena ekonomi, karena penyakit, gangguan anak, bini, lakè, dong sabhârâng, Pak. Prè, Pak. Lakonè kèng jhâ' nèng tello malem, Pak. Mending tello malem, yâ, carpak masè, Bang. Ko' la tello malem maca Yasin malolo, ko'. Jhâ' nèng tello malem, Pak. Mon okara ghellem nyan pon pa' bulân. Pa' bulân, Pak, ta' hasèl, odi' pagghun ta' nyaman, entarèn, jâgâ RT sèttong. Bângkè. Bâkulân nèka bângal bhânta, kèna bâ' marè ngajhâlânaghi, Pak, subhanallah. Kaulâ lambâ' ghi' ta' pensiun, kaulâ pernah nyoba dhâbu nèka. Kaulâ pernah hutang di bank, tidak ada kepentingan. Hutang di bank sampè' 200 juta. Dhâddhi gaji kaulâ amin 4 juta, Pak. Setiap bulan. Pèssè nèka, Pak, tadâ' ca-kanca, Pak. Èjhâm-èjhâm, ta' bâli' lagi, Pak. Nèka 5 taon dijalani, subhanallah, ta' pernah tellat majâr nèka. Majâr min 4 juta. Padahal kebutuhan keluarga di compo' kodhu ngèrèm ana' ka pondhuk kaduwâ. Sè majâr listrik bân lain-lain. Nèka èpacokop bân Ghustè Allah. Nèka nyata, Pak. Barokana Qur'an nèka santa. Mon Yasin lanjhâng ghâllu, Fatihah, Pak, cokop. Kan nyaman, Pak. Sè ajamin jhughân Nabi bahwa fil Fatihatil kitabi syifa'un min kulli syammin, fil Fatihatil kitabi dawa'un min kulli da'in. Neng Fatihah nèka bâdâ penawar segala racun dan ada obat segala penyakit. Penyakit sè menyangkut ekonomi, penyakit fisik, gangguan tetangga, anak, bini, dengan Fatihah selesai. Mangkana ulama adhâbu tegas, mon bâdâ orèng sanggup bân marè abhâjâng maca Fatihah 20 kalè, maka èjamin odi'na orèng jârèya sejahtera. Parcajâ, Pak? Kadhâng-kadhâng, yâ, ta' bisa jâ' èkowa. Parcajâ. Anapa? Sabâb satu-satunya surat dari Al-Qur'an 114 surat nèka pèra' Fatihah sè tadâ' huruf fa-an, Pak. Pernah perhatian panjhennengngan, Pak? Mon nyaman Al-Fatihah, tapè sorat dari Bismillah sampè' Waladdallin nèka sobung huruf fa-an. Mon Al-Ikhlas bâdâ makè dâ' pandâ', kufuwan ahad. Al-Kautsar pandâ' bâdâ fa-an, fasalli li rabbika wanhar. Fatihah sobung. Kenapa? Sehingga dengan tidak ada huruf fa-nya surat Fatihah nèka, maka mon bâdâ orèng sanggup ngamallaghi Fatihah, maka selamat dari faqatun, dari kemelaratan odi'. Selamat dari afat, bencana kehidupan dalam rumah tangganya, Pak. Kan dhâmmang, titik, tadâ' terrosanna, kor sabân lèbâr, sobu. Mangkana jhâ' ton-maghâtton mon bâri' kèta lakon odi' nyaman. Nèka rahasiana, Pak. Bhâjâng makmum bhender maca Qur'an. Nomer tello', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Palagghu bân bhânarè asadhâka. Tako' neng arè jârèya bâdâ takdir jhubâ' sè bhâkal toron ka bâ'na kalabân lagghuna bâ'na sadhâka, maka bisa terhalang bi' ghânjhârân sadhâka." Bân mon asadhâka, niyatèn sadhâka jâ onto' orèng-orèng matèn bâ'na, lalohor, Pak. Ghânjhârân langsung kalowar duwâ', sè asadhâka sèttong, lalohor sèttong. Onto' lalohor bisa matè ra kobhur, mangkana Nabi awasiyat ka Sayyidina Ali, "Ya Ali, tasaddaq ala mautaka." He Ali, asadhâka'a bâ'na kaangghuy rèng-orèng matèn bâ'na. "Innallaha ta'ala qad wakkala malaikatan yahmiluna shadaqatil ahya ilaihim." Karna songghuna Allah Ta'ala bhâkal makèllaghi dâ' ka para malaèkat kaangghuy ngèbâ ghânjhârânna sadhâkana sè odi' ka sè matè dâlem kobhur. Ketika ghânjhârân dâpa' ka dâlem kobhur, "Fayafrahuna biha asyadda ma kanu yafrahuna fid dunya." Ahli kobhur padâ senneng kabbhi, lebbi senneng tèmbhâng abâ'na ghi' odi' èberri'in sesuatu. Karna sennengnga, "Wa yaquluna," pas adhâbu ahli kobhur nèka kalabân dhâbu aropa du'a, "Allahummaghfir liman nawwara qabrana wa basysyirhu bil jannah kama basysyarna biha." Ya Allah, sapora'aghi dhusana orèng sè pon matè ra kobhur kaulâ kalabân ghânjhârân sadhâkana, bân anyo'ona tolong, ya Allah, pabhunga'aghi odi'na orèng nèka kalabân kabhungaan-kabhungaan sowarghâ, akadhi orèng ghânèka mabhunga kaulâ è sa'at mangkèn kalabân ghânjhârân sadhâkana. Nèka dhâbuna ahli kobhur, mon sè odi' endâ' nyadhâkaè. Mangkana tadâ' ulama malarat, Pak, kan hol èparajâ, Pak. Biaya ta' cokop 20 juta, 25 juta. Nèng sè tao giri ghuru mon hol, Pak. Ma' nyaè ghâruwa, nyèyapaghi berkat 20.000, Pa', korang berkatta, Pa'. Mon rèng kanto, Pa', nyèyap berkat 20.000, dhâddhi napa, Pa'? Bâgi tocat juwâl kan, Pa'. Nèka, Pa'. Dhâddhi panjhennengngan jhâ' menghayal, "Wah, mon jhâng ta' tekko holan bân arè bengkon nga' nèka." Bhunten, Pa'. Islam nèka saè. Atoranna langngo. Ta' maberrâ', Pa'. Dâ' remma carana? Mè' andi' sapè, ngarè' pon palagghu, Pa'. Dhâddhi holèn lalohor, bi' rebbhâ ta' napa, Pa'. Pèkol rebbhâ dâpa' ka makan, "He, sapè dingngaghi kopèngnga." Ngartè, Pa', sapè ghâbây bhânten orèng nèka, Pa'. Makè pon ta' towa bhânta. Engko' parlo ngarè' lagghu rèya niyat ko' ngaholèn lalohor. Ghâbây sadhâjâna Pa' bân Bu' dâta'aghi, Pa' Bu' matto dâta'aghi, bân sadhâjâ tang kèyaè bân tang ru-ghuru sè laèn, majhâdhi' bi' tan-tarètan. Kakan, yâ. Rebbhâ èkakan, ghânjhârân pèkol bi' malaèkat. Dhâddhi ngaholèn lalohor bi' rebbhâ ta' napa. Mon ta' andi' sapè pola mè' andi' kocèng, Pa', pakanè la pateppa' la, mellèaghi jhuko' pèndhâng sarantang, palappaèn panyaman ghuring paghâring, bilâ massa' togel, cèthagghâ ghâbây ngaholèn lalohor, Pa'. Abâ, kocèng ta' ato cèthak, ta' ato bhâdhân, Pa', pon. Berangkat ghârâng ngaholèn lalohor bi' cèthagghâ jhuko'. Ghânjhârân. Mon ta' andi' ghânèka pola mè' andi' mano', pakanè mano'. Dhâng tabâr sèttong. No kocon, "Ya, arè hol Pa' bân Bu', Pa' Bu' matto bân tang kèyaè." Kakan. Maso' ka kobhur. Mon ta' andi' ghânèka pola mè' andi' ghuru-ghuru saghun, lèter karèn tellasan, ma' ècom lebak tengngè. Wah, ghâbây ngaholèn lalohor bhâi. Ghibâ ka paghâr totta'è, bilis ya ko' ngaholè Pa' bân Bu'. Saporana, yâ, totta'. Mon bilis ghi' endâ', pekkat ghur ghânjhârân pèkol. Mon ta' sanèka pola panjhennengngan bân arè andi' tamoy ka niyat, "Ya Allah, manabi bâdâ tamoy maso' ka ampèr kaulâ, sèra saos, tatangghâ semma', jhâu tarètan, kanca, bi' kaulâ èberri'na bidhâng kopi, mè' kateppan andi' bu-bu kaulâ." Niyatta ghâbây sadhâjâna Pa' Bu' dâta'aghi, Pa' Bu' matto bân sadhâjâ ghuru ghâbdhina majhâdhi' bi' tan-tarètan. Dhika carana. Mon panjhennengngan nèka asadhâka tamoy sampè' lèma kalè, lèma kalè lalohorra adu'aaghi panjhennengngan, Pa'. Makè pon ta' bâlinjhângan neng lo carè pagghun nè'mat odi', Pa'. Kan dhâmmang, nè. Mon ta' andi' ghânèka, "Ya Allah, kaulâ mangkèn entar compo'na elli' tamanan, sambi nyarè bibit cabbhi, entar silaturrahmi. Mon bâdâ ghânjhârân bâgi ka Pa' ka Bu', Pa' Bu' matto bân kèyaè kaulâ." "Ya Allah, kaulâ mangkèn entar ka Jotèmor la labâdâ. Patto tadâ' omor, misal lagi. Mon bâdâ ghânjhârân, bâgi ka Pa' ka Bu', Pa' Bu' matto sadhâjâ ghuru-ghuru abdhina. Ya Allah, kaulâ entar konjhângan walimatul urus. Mon bâdâ ghânjhârân, bâgi ka Pa' ka Bu'." Terros nga' ghânèka panjhennengngan. Mon sobung ghânèka, "Ya Allah, kaulâ malem mangkèn, malem Jumat, kaulâ tèdungnga bân binè. Mon bâdâ ghânjhârân, bâgi ka Pa' ka Bu' bân sadhâjâ kèyaè kaulâ." Dhâddhi, kèyaèna mèlo kabbhi, ghuru, nyaman èngghi, ghânjhârân mèlo kabbhi. Kèyaèna sè adu'aaghi, mattowana sè ngobungi, binè, ghuru, mèlo kabbhi, Pa'. Anapa, "Wa fil bud'i shadaqatun," polana, Pa', apolong bân binè kasadhâka, Pa'. Ghânjhârân rajâ, Pa', ghuru. Niyat ghâbây sadhâkana lohor, mèlo kabbhi, ghuru, pas. Paham, Pa'? Tello' sangona panjhennengngan nèka. Ingin lebih baik lagi, tambah dua, lèma', pajhâng tahajjud bi' pajhâng duha, Pa'. Pajhâng tahajjud nèka sonnat hokomma, coma sangat dianjurkan sampè' maso' ka Qur'an, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak." Sabâgiyân bân malem odi' ghuna'aghi bâ'na tahajjud sabâgâi tamba ibadah sonnat bâ'na. "Wa minal laili fasjud lahu wa sabbihhu lailan tawila." Sabâgiyân bân malem odi' ghuna'aghi bâ'na sojud ka Pangèran, pas maca tasbih bânnya'. Dhâri duwâ' dhâbuna Allah nèka, ulama adhâbu, dhâddhi mon bâdâ orèng aktif endâ' asojud malem ka Pangèranna, maka saraf otaknya akan bekerja secara maksimal, dhâddhina rèka cerdas. Ngadhebbhi rumah tangga, kala' semmit sama rapa, karena bisa menyelesaikan masalah, Pa'. Mon bâdâ rèng ghul-ngambul, "Adhu, enno ghellâ' molè, can. Arapa? Atokar bân binèna ko." Ah, berarti ghulâ petteng dâina. Ta' sojud malem polana. Lè, 2 minggu dâteng, mala dâteng, to. Damai la èko. Ollè sabulân tokar polè, ngompol polè. Bah, ta' cerdas nyaman kan. Nomer pajhâng duha nèka. Sonnat hokomma. Coma sangat dianjurkan, dhâbuna sènga' biyasa'aghi bân bhâjâng duha. Orèng dâ' bhâjâng duha rèya èlindhungi bân Allah dikalakan dhusa bân ma'siyat. Buwâna, rajhekkè mora, usahana lancar. Ènèka è dhunnya. Neng akhèrat, bâdâ prioritas, bâdâ pelayanan jhughân bhâsa nèka. Napa? Allah menciptakan satu pintu di surganya, nyamana Babud Duha. Di situlah dhâbuna Ghustè, "Ainal ladzi kanu yusalluna duha?" Dimma orèng-orèng sè biyasa duha rèya? "Hadza babukum." Ya' labângnga bâ'na. "Udkhuluha bisalamin aminin." Maso'lah kamu lewat pintu dengan aman dan sentosa. Nah, lèma' nèka pon ghâbây sango, Pak. Maghi pon tadâ' ijazah, insyaallah hidup sejahtera, Pak. Maghi pon ijazah èntek, mara lakon moy-tamoyan. Ta' ollè napa kèyan, Pak Guru. Dhâddhi, mandhâr moghâ dhungngèng arè mangkèn padâ bân, mandhâr abhârengnga bân hidayana Allah. Mandhâr abhârengnga bân rahmatta Allah. Kaulâ panjhennengngan bisa ngalakonè. Kaulâ sè abhânta, panjhennengngan sè mèreng padâ bisa ngalakonè, sehingga hidup kita ke depan lebih baik otèmbhâng bâri' molana. Otamana kamantan anyar bisa sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Bihaqqin Nabi wa bisil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Hadirin para undangan, mungkin sapanèka saos pamator, salako kaulâ sapora. Ta' nèng jhâng-lanjhâng, nèka sabâb sellingan. Dâ'-pandâ' sè penting maso'. Makè lanjhâng mon ta' maso' dâ' parlona. Salako orèng mator nyo'on sapora. Wa akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.